Iha segunda ronda ida-ne'e ha'u akompaña situasaun polítika iha rai-laran. Iha haree situasaun hakmatek, situasaun di'ak, biar iha liafuan ruma, liafuan balu, husi kandidatus na'in-rua, maka dala ruma ladún monu ba ida ninia laran, dala ruma liafuan ida ne'ebé ke la'ós edukativu, ou la'ós liafuan ida ema maduru ka, ema ne'ebé ke idóneu. Mas ha'u hanoin katak dala ruma ita ko'alia barak, ko'alia ho emosaun, dala ruma ita haluha tiha saida mak ita ko'alia. Mas ha'u hanoin katak ida-ne'e regra ita-nia demokrasia, hanoin katak sira na'in-rua komprende, la lori ba lian, hanesan mós ninia apoiante sira la lori ba lian. Mas furak mak eleisaun rua ne'e hotu-hotu la hakmatek. Hotu-hotu la hakmatek. Hanesan ohin dehan katak iha kampaña, iha eleisoens, tantu iha primeira ronda, tantu iha segunda ronda, iha liafuan balu ne'ebé ke ita bele dehan katak la monu ba kandidatus balu nia laran agora. I ha'u husu ba timoroan hotu-hotu, liuliu ba líder sira, ba intelektuál sira, ita tenke halakon diskriminasaun iha ita-nia leet. Liuliu kona-ba rasizmu, kona-ba relijiaun, buat sira-ne'e tenke lakon iha ita-nia leet, ita bele dehan katak Timor ne'e ida de'it. Tantu katóliku ka, jentiu ka, Islam ka, mutin ka, metan, Timor ida de'it. Timor ida de'it. Ho ida-ne'e mak ita lori ita-nia nasaun ba ukun rasik an, ho ida-ne'e mak ita lori ita-nia oin loron ita moris, nasaun soberanu independente mundu la reklara. Mas se unidade la iha karik, oin loron ita mós la ukun an. I ba segunda ronda ida-ne'e, ha'u husu nafatin ba ha'u-nia apoiante sira. I hanesan uluk ha'u dehan katak ha'u-nia pozisaun maka nafatin. Apela ba ha'u-nia apoiante sira, sira vota tuir sira-nia konsiénsia. Ha'u rona balu dehan katak lakohi vota. Balu tanba emosaun, buat sira-ne'e hotu, hanoin katak ida-ne'e ha'u la obriga atu vota ka la vota. Ba ha'u, ha'u-nia pozisaun maka ne'e. Ha'u, apezar de ha'u Fretilin nian, mas situasaun be agora daudaun ne'e, ba ha'u dilema boot. Dilema tanba saida? Sorin ha'u haree maun Xanana ne'ebá, sorin ha'u haree maun Taur, maun Lú-Olo iha sorin. Ha'u atu bá hamutuk ho Taur, Lú-Olo mós, dilema ba ha'u. Ha'u atu bá hamutuk ho maun Xanana mós dilema ba ha'u, tanba ha'u Fretilin. I ba parte rua ne'e hotu, ami hanesan maun-alin de'it. Ha'u atu marka, oinsá ba ha'u dilema. Sem dúvida, kuandu ha'u bá hamutuk ho Fretilin, ha'u-nia partidu, ne'ebé ke Lú-Olo, Taur agora mós sei ne'ebá hotu. Sem dúvida ke ha'u sei sai opozisaun ba ha'u-nia maun Xanana. Maun Xanana, tanba ida-ne'e mak ba ha'u dilema, maibé kuandu to'o momentu de votasaun, ha'u sei fó ha'u-nia votus ba di'ak ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu ninian. I ba sira ne'ebé ke aban-bainrua sira na'in-rua ida, sem dúvida ida maka sai Prezidente da Repúblika. Sé maka sai Prezidente da Repúblika, labele haluha ninia knaar nu'udar aman ba nasaun. Tenke sai prezidente ba povu tomak. Tenke buka rezolve problema sira ne'ebé ke ita atravesa husi ukun an to'o agora. Halakon impase polítika, impase, krize sira-ne'e, ida-ne'e maka devér Prezidente da Repúblika ninian. Ko'alia kona-ba Konstituisaun, se viola ka la viola, ha'u hanoin katak iha ne'ebá ne'e viola Konstituisaun ita iha ona. Naran ita implementa saida maka iha Konstituisaun nia laran. Esensiál é ke ita tenke kria pás, unidade, iha ita-nia rai-laran, ida-ne'e mak importante. Ita hatene katak ohin loron Timor-Leste foin ukun an tinan 20, la'ós foin ukun an, tinan 20 ona. Hanoin katak loloos Timor iha ona situasaun seluk. Maibé tanba de'it impase polítika, tanba de'it krize sira-ne'e, ita maka marka hela pás. I ha'u apela ba sira sé-sé maka ukun, desde husi prezidente, to'o ministru, ka to'o sekretáriu de Estadu, to'o diretór. Ha'u hatene katak ita dala ruma mai husi partidus, ou balu independente. Mas ita-nia responsabilidade mak ida-ne'e. Ukun rai ida-ne'e ho konsiénsia, ho responsabilidade. Sentidu Estadu, ida-ne'e mak tenke iha. La'ós hanoin de'it kadeira, hanoin de'it osan, osan kadeira, kadeira osan. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ita sei prejudika ita-nia jerasaun tuirmai ninia futuru. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak, sé mak ba Prezidente da Repúblika, ha'u hanoin katak sira na'in-rua ida, sé mak Prezidente da Repúblika tenke sai aman ba nasaun i responsabilidade boot perante ita-nia povu, perante ita-nia nasaun. I ha'u hanoin katak ita agora daudaun ne'e iha tempu Páskua. Páskua, hotu-hotu, ha'u hanoin katak maioria, kuaze 80, 90% Timor, povu Timor, mesak katóliku, fiar-na'in. Ita bá misa, ita-nia amu padre sira halo pregasaun saida, sira ko'alia liuliu kona-ba unidade, kona-ba liberdade, kona-ba demokrasia. Signifika katak ita-nia, ita bele dehan katak Jesus mós maiór revolusionáriu iha mundu. Nia Maromak halo an ba ema atu mai liberta povu Israel. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin katak, i nia hatene halibur. I agora mós tanba tempu Páskua, ha'u apela ba ita-nia líder sira, apela ba ita-nia komunidade tomak, intelektuais, atu hamutuk lori ita-nia nasaun ne'e ba oin. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin katak, objetivu konferénsia ida-ne'e para ita labele espekula situasoens. Balu, populasaun komesa halo trauma, ta'uk, dehan katak, arma kilat ilegál sai, kilat ilegál Timor la iha. Komesa ameasa, ha'u dehan ema ameasa ne'e, ne'e para estraga nia futuru. Ha'u barani, ha'u koko ona, i ha'u sukat ona ha'u-nia barani, ho ha'u-nia, ha'u koko ona ha'u-nia barani. Sukat koko iha funu, agora ne'e funu la iha ona. Ema ne'ebé ke agora atu koko ka sukat nia barani ne'e, nia atu estraga ninia futuru, estraga nia família nia futuru, nia oan nia futuru. Porque agora ita funu ne'e la manán buat ida. Ne'e mak ha'u hanoin katak husu ba ita-nia komunidade, ita-nia apoiante sira lalika ta'uk. Ema ne'ebé ameasa ne'e bosok. Nia bosok, nunka bele halo, nia bele kaer kilat, mas nia kilat nunka tarutu. Nia, i até ita hatene katak ita ukun tinan 20 ona, sé maka lori kilat tarutu, só ninia futuru ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e, ikus mai mak sira arrepende. Tanba ida-ne'e maka ha'u apela tan dala ida, lalika ta'uk, lalika rona boatu sira ne'ebé dehan kilat ilegál agora komesa la'o tun la'o sa'e, ema ne'ebé, kilat ne'ebé ke agora iha ne'e Forsas Armadas ninian. Dala ruma ami-nia seguransa, dala ruma militár sira indisiplinadu, nanain daron fó ba ninia alin ida kaer, hasai foto, ida-ne'e mós saida. Mas ha'u hanoin katak, kilat ilegál iha Timor la iha. Kilat ilegál la iha. I ha'u apela tan dala ida ba ita-nia komunidade, ita-nia populasaun, lalika ta'uk, lalika ta'uk. Agora sukat forsa, sukat barani, tempu la iha ona. Sé mak hakarak agora sukat forsa, sukat ninia barani, ha'u hanoin katak ida-ne'e só halo para ninia futuru ne'e sai aat, la'ós ninia futuru de'it, ninia oan jerasaun ba jerasaun sei ninia futuru sai aat. Tanba ida-ne'e mak lalika ta'uk, ai dala ida tan, hotu-hotu livre, iha demokrasia nia laran, bá vota tuir ida-idak nia hakarak. Iha rede, ba ha'u, ha'u iha dilema nia laran, mas ha'u Fretilin.